Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vous propose une tarte au thon et aux oignons. السلام عليكم. اليوم غادي نقدم لكم تورته بالبصلة والثوم. On commence par la préparation de la pâte brisée. نبداو بالتحضير العجينة. Pour les ingrédients, on a 250 g de farine. المقادير خصنا 250 g ديال الطحين. 125 g de beurre. 125 g ديال الزبدة. un jaune d'œuf. صفار ديال البيضة وحدة. 3 cuillères à soupe d'eau. 3 معالق كبار ديال الماء. un peu de sel et de sucre. راس معلقة ديال الملح وديال السكر. Pour commencer, on va travailler la farine et le beurre pour obtenir un mélange sableux. غادي نبداو كنخدمو الطحين والزبدة. On rajoute le sucre et le sel. نزيدو عليهم الملح والسكر. Et on commence à travailler la pâte avec le bout des doigts. غادي نبداو كنخدمو الخليط غير بصبعنا. Une fois le mélange bien sableux, on creuse un puits pour y mettre le jaune d'œuf et un peu d'eau. ملي العجينه ديالنا كتولي مرمله كنزيدو عليها الصفر ديال البيض مع شويه ديال الماء. On va maintenant bien travailler le mélange pour obtenir une pâte homogène. N'hésitez pas à ajouter un peu d'eau si besoin. غادي ندلكو العجينه ديالنا مزيان وإلا خاصكم الماء زيدوا شويه باش تجمعوها. La pâte ne doit être ni trop dure ni trop molle. العجينه ما خاصها تكون لا رطبه بزاف لا قاصحه. On couvre maintenant la pâte et on la laisse reposer au frigo. غادي نغطيوها ونحطوها ترتاح في الثلاجة. On va maintenant faire la farce. دابا ان شاء الله نديرو الحشوة. Pour cela, on a 2 oignons coupés en lamelles. غادي نحتاجو 2 بصلات. Du thon. حق ديال الطون. Un demi-verre d'huile. نص كاس ديال الزيت. Une demi-cuillère à café de poivre. نص معلقة صغيرة ديال البزار. Une cuillère à café rasée de sel. معلقة صغيرة مع مرش ديال الملح. 2 gousses d'ail écrasées et un peu d'herbe. 2 حبات ديال الثومة وشوية ديال الربيع. On commence par faire revenir les oignons et l'ail dans l'huile. غادي نبداو نشحروا البصلة والثومة في الزيت. Et on va ajouter le sel, le poivre et les herbes. ونزيدو عليهم الملح، البزار والربيع. On va bien faire revenir les oignons jusqu'à leur cuisson quasi complète. On y ajoute ensuite le thon et on arrête la cuisson. غادي نخليو البصلة تشحر مزيان من بعد نزيدو عليها الثوم ونطفيو عليها. On va faire maintenant une petite béchamel avec une cuillère à soupe de beurre et une cuillère à soupe d'huile de tournesol. غادي نحضروا بيشاميل بمعلقة كبيرة ديال الزبدة ومعلقة كبيرة ديال الزيت. On ajoute 2 cuillères à soupe et demi de farine. نزيدو 2 معالق كبار ونص ديال الطحين. On remue énergiquement pour ne pas former de grumeaux. نحركو مزيان الخليط باش ما يتكورش. On ajoute le lait et on remue régulièrement jusqu'à obtenir une béchamel. كنزيدو الحليب وكنبقاو نحركو حتى نحصلو على البيشاميل. On assaisonne de poivre, de sel et d'un peu de noix de muscade. نزيدو عليها الملح، البزار والجوزة. On remue et on laisse cuire jusqu'à ébullition. كنبقاو نحركو حتى تطيب البشاميل.
On va maintenant pouvoir étaler notre pâte qui a bien reposé. بعد ما ارتاحت لنا العجينة غادي نسرحوها. On va ensuite la couper de la taille de notre moule et on va conserver la pâte restante pour en faire des bandelettes. غادي نقطعوا العجينة ديالنا على حسب المول اللي غادي نطيبوا فيه ونخليو العجينة اللي شاطت على جنب. On fonce le moule et on troue la pâte. نقادو العجينة في المول ونضربوها بالفرشاة. Enfin, on va la pré-cuire pendant environ 10 minutes dans un four à 180 degrés. غادي دابا ندخلوها طيب نص طيبة تقريبا 10 دقائق. Et pendant ce temps, on va venir couper des bandelettes de pâte avec la pâte restante. العجينة اللي شاطت لينا غادي نقطعوها على شكل بانديت. Une fois notre farce refroidie, on va venir verser la béchamel dessus et on mélange bien l'ensemble. دابا غادي نخلطوا البيشاميل مع البصلة ديالنا. On sort la pâte du four et on y verse la farce. نخرجوا الطورطة ديالنا من الفور بعد ما تحمرت شوية ونعمروا فيها الحشوة. On étale bien la farce, on rajoute du fromage râpé et on décore avec les bandelettes de pâte. غادي نزيدو على الحشوة الفرماج محكوك ونزينوها بالباندات ديال العجينة اللي قطعنا. On réenfourne la tarte pendant environ 30 minutes à 180 degrés. غادي دابا ندخلوها تكمل الطياب ديالها درجة الحرارة 180 تقريبا 30 دقائق. La tarte est prête. J'espère que cette recette vous aura plu. N'hésitez pas à laisser des commentaires si vous avez des questions. Et abonnez-vous pour recevoir les nouveautés. À très bientôt. كانت من هاد الوصفة تعجبكم ما تنساوش تابوناو باش توصلوا بالجديد ان شاء الله. بسلام عليكم.